Эфирге сонундар үтөө сарсардана. Кийин коракка бүгүн эми актированный күн. Онун бастыкыттан бэхиске дере класс үрүнөөчүлөрү жеттен олорун үрүнөлөр. Салгын температурада сарсардаңы тургунан 4-4 градус тымны. Президент Владимир Путин пресс-конференция тыгар укелени сайнарыга үгүз үлө ытыларын этте. Жекерген жей отутту тугар тылагы тыгар чепчетилях ипотека программа түгү болар. Онон олорор слубияны тупсарыкага үрдээте, төхө да жей санатагаратар быйыл дойдуга 10,000,000 квадратный метрени туттулар. Уу келиңе жон олоон тупсарыганан экономиканы бөгөргөтүү үрэмейстетин элбети ирденер. Ону теңе социалдык кайысканы сайынары университет тахымын үрдети ого хуянын оскуун элбетиин адытын президентте. Дальний Восток требует к себе особого внимания, и это комплексная работа. Не только прекратить депопуляцию, а наоборот, сделать жизнь на Дальнем Востоке привлекательной в современных условиях. Что для этого нужно? Для этого нужно развивать экономику. Нужно, чтобы создавались, это прежде всего, создавались современные, высокотехнологичные, интересные и высокооплачиваемые рабочие места. Чтобы интересно было работать. Первое. Второе, надо, конечно, развивать социалку. Укреплять университет, который возник на острове Русский, укреплять другие учебные заведения, школы строить, детские сады, чтобы комфортно было жить там. Онтон Элюнерюхи Турур Мостаны Туту Баппуруга Брабыталстыба Бибейске Тегерсулдзер. Санатабын Моста Убюн Бейен Брыгынын Сударыстыба Онтон Ангарын Регионуна Концессионер Кампания Уйын Охтыра. Күрге тутулундагына сахасыренде хеленетин агуон бургана сылыр кетчи токтоло суох аяндыр кактадыга. Республика премьери Андрей Тарасенко, онна үле министри Елена Волкова каңылы сылуу көрүлөтлер. Кинлер моксоло кодро билар качыктах жонгонан мыт бизнес инкубаторга сырттылар, манна алты инбелит социальный контракт көмөтүнөн бээ жылытын арынан үлелии камсыысылжар. Салгы ырбытылстыба челеттер сокуунай саастарын сителек оголор социальный реабилитационный кинергер ылжытаатылар ол кенне күтөмге тиен чаагынай жени туттууга сударыстыбаттын субсидия ылбыт элбек оголо петровтор жекергеттергер сылжан үнээри турар саңа жылынан агарделетилер бул бүгүнкү күнгө алта кехи уже индивидуальный предприниматель болуулар оннотун бул Рахан кемне доробай такеги холбара саната түген улаханны күле булбат боллагына бу маннык жон үлелектерин баарар жону беги государство төттөн поддержкалыктах бетиганыбын оннотун бу маннык бизнес инкубатордар доробай жонгоре уруттун республика тутулуу боллактарына бу проект өсөдөгөнү республика атарганы дие саныбын. Сахасыргер аты эрген кинлергер QR коду көрдөбөт болулар. Достагы жалгы республика баалыга Айсен Николаев илип аттады. Манын серге официальный спорт күрөк тегилерин ыытар көңүлленне, маныха көрөөч саана саала аңаарынан эре булуктах. Итен да халыгы терер сирдерге банкеттыр сааларга үле чаагын түүн бир часка дери ухаттылар. Ого облахаккалара керебели тутуулар, үрэгі турур мосталар уу сетиме. Нихилени бейте эти көтөгон 5 сылтын беттах республикага үгіз бірайек олуқы кирді. Онны жоғыз нихилектерге балтара, улус кинергер кураттарга 100,000,000 сол көбай көрілер. Маныха туханнақ тосқолго кекке олары екерді, бұтуынан Екатерина Мосова сырдыдар. Жени оту кийин ититер системге холбатуу уу турбатын тарттары уанна олорор сер тупсай көстүүлөх болуутугар күргөмне оле. Олоктоох көгөлөхүнү өйүр тосколго нелене сүрүнөн ити үс өрүккө болгомтутун катан республикатагы сүймердеңге талыллар эбит. Бастын проекттер муңутан сүйүстүү баалынан сыналыналдар. Ол быытынан 5 улустата балтыра тыгынча сергех көгөлөхүн олокко кийбит. И китайцы хибела, бада вас масина бы пыты, типа ми программа нан, оло лох кишка то галата, мана не глинине, унан хачига, уна та бахарга мюллята, бо улохан ты бахарга. Оло не не китайцы он того солга по ми программа нан, бие халма моста тендрима на пыт, он то не китайцы он аска улана те спортивные площадка уля бабтра. Быйыл олоктоох көгөлөхүнү өйүр программага 2 уларий кийбиде. Бастатан туран дуробетинен качыкта жоңго пандуу анал суолуңору уанада атын мээе суох эйгени терии кабылынна. Онно жекускей куарат уанна алта улуус кыттыага.
На том был общественный тохтарга, кинерга, паркаларга, тохтарга, а то объект торга кирерга, мана проебытынан, хастаханя схабар, свободный доступ уже тохтара, пандустара, подъемниктара, мана спокойно кидаря хасеп. Иккис уларийга тохта-тохка сахасыре ухугелин уакуругар тыгынча тергенген улахан федеральный тосқолга кыттар. Ол иетинен ытылар улаханнас тергене тыппырдук тупсайдык оңыру олықтоқ көгіләйінге эмие ағылдар болла. Саха республикатыр обсанан ауыр сөздерден 6 миллион көрілден тұрар. Олата сөз сөбебет терген горынтырға улыс кеннерер тупсоқтақ. Он тұкан хазбиді тергенге олата суматы. Вот тут у нас лохана 7 миллион курдук болар. А так максимальная сумма то 13 миллион недели. Вот эти бубейки программаны, голохтохная линия, кагулянин, юр. Анал программа, он на бу, сама программа тыгинча тирген ухукилинге и кень бигюлеги болдар. Народ күйе, көмел күйе. Джон Сергей Бейте эти күтеген бир самого болан олого жағы тупсарар күйеға онын кенгер. Олықтақ көгілігіні өгір тосқолға саяпкалары бұйыға хомиян, үнерсіл сағатыгар аналқамығыя ұрытан барғаға. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Дойдуга онлайн манан ипотеканы берүүгөн элбете, мандык цифровой ипотека бар болан эйлене банга тийбеккере договор түгөрсөн жылатын баарсын деп. Бул салыста табарда 5 триллион солку байтан такса суммалар цифровой ипотека берилбит. Эксперттер сабагылларынан эйел баандар онлайн манан ипотека кредитин берилере тоон бырынга тие үрдөн деп. Жокусайга жаркта болуудин федеральный проект түмүгүн таардылар, онун тилибинен сүрбө бир үрөк кинетерилибит, сүйүс жордон үрөк таян программа тоголубут. WorldSkills кайсыхадынан барбыт проекттер эгенигер үрөк министерствадан жаркта болу комитетин онуна профмастерстыбаны сайныры агентствадан үлеттере кытындылар. Итин тенге транспорт министерствитигер куттала суугуна каарстыбаны суоллар проект кологоран барбыт үлөтүмүгүн таардылар. Быйыл республикага 231 километр усталаах, региональный уна федеральный суолталаах суолу туппуттар. Национальный проекты олуқа келдеге үлекамыдыгар саңа технология төгі болбуд. Білі ұлығын қағын нейлеге өріс сұңғыр сұдар ұрақ нейлег болар. Маңына төз үстігі кей олырыр. Нейлегке үлене қамнығы білсе, ұрайуан жалтадын ұры бойжай білігі үлеледі. Қағын нейлегер үйерек білей түріттемеде бұйыл тұғын сылын білеті әте, маңына аспыт сылтан ортос қуала, чәчір оғуғияның қытары қолбұғын үлелер. Күн бүгін маңына тұғын бес үйнер көрені ұтчат ұйылар. Онуаға үйерек тәрелтеті бұсылар ұстата қазды абиегінан үлелен келі. Бүйеке ұс қолы бұт ұрыққыттан әлбәқ конкурстарға, олимпиадаларға, научно-практическа конференцияларға әлбәқті қытталар. Әлбәқ сетейлерді әқпет, оқырдығы олыр бұд, Москваға, Сан-Петербургға, Лұған қораттырға тие күттің олылар. Онына әге-әге түгінің қайыз қатынан, үшіт олыр бұд ұқтақ болынлар, олыр бұд бағылары өрек өтті түйір үшігей. Онына өрекқа керейлері, өртті өрек қады болын керейлері әлбәқ. Олықтоқтыр ұскола тұтудын тұрор сұбыттара қазда сыл болла, ол күрдің үйерек объектара сыллата өрімен көмөтінен тұраллар. Маңына сетті он местелі ақсаңы ұскола тұтудын бұрай ега түміктенен біліңгіте экспертизаны ағар. Қағын нәлігер ғамай тыңан тұрар бақ құрыстыра ұскола болар. Бұ ұскола болуына программа керерігер үлілігі білеген олуыз салты өттіптен, олуыз депутаттарын өттіптен, оныңтын программа керер түгенер өттін тұтылы оқтақ, дөкімені мүттіғана, оныңтын олақ қылы бат түгенегер өттін дивиден қаршысын әме күрдірі өкпеттен әреннері бет, оныңтын экспертиза бітерін кәтіпет. Эти курдук кагыттар туак кайдак жаһанан олороллорун үлеханнас камытын билсе, манна район жаһалтатын оробочай бөлөгө үлелээте олуктоктору кытары көрсөн санааларын ихитте. Александра Кабытжарова, Саха телевидениете, Бүрүл Уха. Сунтарда технологический колледж велерне салатын үйіз курухын студионнара үтүө жылы бырайыгынан үйіз сылын кыммат кыржагаз жоңго көмө өйө бүл болалар.
Устуджоннар маңнайгы курустан сағалан, анал бұрайек, бұлан, оңыстан саңасыл үйінуте нәхеленне көмеған адыер жонығар бұрадуқтаннан, малынан көмелі хөллір. Бадар қомлемы бәбіт түріппеттер біт көмелі хөллір. Тон аз, кім әт, кім миннегес, кім хобо, ағал бұтынан бұттүңе табалар ұлғырды. Аз бұт сұрыға әлбәғ оғылы ғиылға оғы жетін етілі әтшілерігер сылжыбыт боллақтарына бұ сұрыға соғытық олырыр күрджағас чонға ұл жеттілілер. Социалнай қаралты көргүйтігер істетігеріне хелекке барыта 79 соғытық күрджағас бар. Соғытчу бәләқтен ұтық күрджағастар олыс үрділер ұядыйдылар, онна мақтанан үтуе тылларын анатылар сүйбе ама бердилер. Оғылар ұлатан, ұлаған үләхіп болан, ұмтар күтілуғы өркелен үләлен. Қағанна мия маңнық курстар келен мия подарок тұттар әліктір. Оның, конечно, нағары үлде оны өттім, ол көйтім. Манытағынан үтчаттар ағын ер жонға тұрғытуыны бәлімне біттір. Здравствуйте, оны көйді қытты. Меға бұқ қытты. Такси бар дейбеді. Бұқ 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 бұқ. Әппет бербіт жоңы бүтін пакетінден бұрадуқтаны бәләк ұнылар. Здравствуйте, оны көйді ақытты. Әмілер бар дейбеді біт. Бағалысты. Үтіңі ғы түйісті көл дейін кәлден әйеға. Бұқұрдың үтіе саналақ ұсты жоңнар қолы бұрдарын ұлан әхеге әме жоңы үтіені соғытшы үйеріні бәліқті әқітін сөп. Келеді әр саңады ұлдар! Нұргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Саға телевидениеті, Сунтар. Бұйыл әлін Сибирге онлы ғүкіліңе бір бастықынан тәрелі біт медицина колледжін тәрелтеті 115 сылын бәлетер. Үйерақ қығата бәлей жылған Аллах 4 ұйы ұстатар аз тәрәйіні ұтты. Түміктүр түгеннен ғардемся прошлым строим будуше ең көрсігі кейетін тәрелді. Манна расыла ұпысынектар, бетерәнер медицина егетін үлігеттері қытынылар. Бұ колледж бар болан бейі республика тұр дұрубе қарысты болығар 19 түнчағы 106 спесиалиі білімнен бұ сылларға 115 сыл тұқары үләлән кәлілер оны үләлі ғыджалылар. Кенілер сетейлерінен бейіге бұ колледж үйәрі бітірі. Білеген бейі колледжға кейлерге конкурс болла. Ол әбетті дұрубе қарысты болы үләлергі жүй болла. Қамнастақ болдылар. Оны саға технологиялар кәләдінер, әдәр үтчаттар, онына талағанлар. Үләлі барарға бәлемдер. Бұш астағы сұқылы солын түміктіпін, санитарны эпидемиологиялық дебілі тұтуға сылжын, чәген шәбдік болың көрсөк қадері.